Anyang aki din! Kita ti manugang tamang mangan binigna. Apay ni Carol pasita. Nagrawat amangan. Anya, dilawam manan ti manugang ta pasita. Anya kumano adaw ti kanan na. Haw, di mo man isakit ti manugang ta binignaw. Wanaw, korso na damag ni Karaw. Ay sinalbag ka bakbakitan. Nagrugit ti panunot mo. Labaan man day ta utek mo. Baring aglimpyaw. Apay, lupot ti utek ko ang mabalin alabaan. Kasanaw, ibagbagam kiday na kursunadak ni Carol ang manugang ta. Sa iraw ti panagpampanunot mo, pasita! Kita ni Carol nga ipagmaw, anak ka. Nay, apay ni ipag Carol nanang. Day talag silsilfaw niyar aramidin na. Nakatugaw ngagmalmalaw. Ay nananang, ni manan ipag Carol tinakita yaw. Saan mo't ngagmalmalaw ngagtugtugaw? Ay salbag Camila. Isakit mo ni Carol nga awan ti may tultulong na dito'y balay. Anya lakit din ni nanang. Di kay agpungtot tapod nung mati ibagbagak. At damat may tultulong ni ipag Carol dito'y balay. Anya kumangay ti may tultulong na. Agdalos iti arubayan. Agluto kanda dumapay. Apay, saan nyo amakit-kita day tangar aramidan na nanang? Oh, day talandar aramidan na. Naglagan at trabaho. Kun, anya nga rin ti kayat yung aramidan ni ipag Carol nanang. Ay katumulong kumamata iti magastaws dito'y balay. Day talaag lamog ti paghalistuan na. Anya lakit din ayan nanang. Ni Manong Rolly tagtrab-trabaho. Kan gumatgatang mat iti sidaan dito'y balay. Ay, salbag ka magmila. Agpada kayo iti amam nga isakit na day ta Carol. Bana, adda ibagakan ka baraw. Ay, si kamad ngayam na napasita. Anya ti bagam kanyak. Inka man ramusan ni Carol. Ay. Nagalasan daytang ibagbagam na napasita. Panunot ti sairo dayta. Sa anak aripis. Ay, kabusor ko day a Carol. No apeng ay supay lang tinasawa ni Ruling anak kaw. Nagsingpat mati Carol na napasita. Awan mo ti matingar aramidan na. Di mo man isakit day a babae, banay? Ang burburok ti darakan ko ana. Anya? Di pa'y lagtalaw ti awanan bay na babae. Diyak kayat ti panagrup-rupa na. Di ka pasalsali di tadalan. Anay ko! Apay kinugtaran ti sakak ngagbuybuya iti TV, nanang. Apay, senyorita kaya dito'y balay karon. Diyak to payagbuya iti tifay, pasayang ti kuryente. Nanang. Ala, idapam day ta tifay, no di mo kayat nga idapak ti biyag mo. Wa nanang. Idda po akong ti TV. Nagpuskol matiro pa man niya. Saan mo matabalay dito'y? Ngam ko namlan asino ka doon niya ngagboy-boy ti tifay. Pasensya kayo, nanang. Apay, adda kwartam apagbayad iti kuryentay katawan man. Papakpakan kalaang anay kamkamang. Nasaya at nasimangpod kan rolay. Apay ka din, nanang. Ingka mandanugan di asawam. Anya? Apay kumadanugak ni Carol nga ay. Nagbastaws. Awan res-respeto na. Anya nga minti, naramid ni Carol ayan, nanang. Nagasam, paritan nakpayan ngagbuyay ti tifay. Anya? Ibaga na pa'y anagrawutak amangan. Imbaga ni Carol day, taka da kayaw? Wow na nakaw. Day talaka no agsilsilpon kar aramidag. Saan laday tatimbaga na ajak na gustuan. Anya pa'y nanang? Dunya ka na tawan mo't aramidag. Agtugtugawak ka nung agmalmalam. Anya? Rumbang ayang ay baga na kanyak tikasta. Kat na ikamkamang laang. Ay, nagsakit ti pa nagsasauna kanyak anak ka. Nanang. Ay, papanaw mo dito'y balay tayo na iya babae anak ka. Ay, apay. Nagsangit kayo mo toy. Nagsakitan ti barukong ko itar aramidan na anak ka. Saan anain kalintagan, kararamidan na kanya. Nanang. Kung taran na pa iti sakak ngagboy-boy iti timay.
Anya. Wala na ko. Nagbastos na ijay nga asawam. Ay, matayak lang ko man. Anya ka din dayta nga ibagbagayaw nanang. Wan, matayak lang ko man. Taawan mo't lat mangisakit kanya. Ha? Ay. Hanya tinaramid mo iti sidaan, pasita. Ginamurak itinagado asili ti sidaan ni Karol. Anya? Ha? Sigurado asaanan nga agsida. Gaputan nagadak ti sidaan na. Ay nagalasan day tang aramid mo, pasita. Ay, di ka makibiyang itar aramida at binignaw. Silyak day tamulagak mo makita. Ay awanan kay tibain, pasita. Apay asilyam ti matangay. Tapno saan kan ang makakita? Ay napasita. Nalukayan ti tornilyo ti utek mo. Iso akas na ti ugalim. Kabosor mo ni Carol, ngawan mo ti madingar aramidan na kin ka. Sigay, nagsao ka pa'y tadisnogan kan binignaw. Ha? Isinak day takararwam makita. Anya? Tiyawanan ba'y na Carol? Nagimas ti panangan na. Saan nga ta nagasangan iti sidaan a ginamurak iti nagadwa silay? Nay, apay abuy-buy ang inyamat ni ipagkarol amang mga nanang. Ay, inikak iti nagadwa sili ti sidaan na. Ngam kaslasaan mo't anaapektaran tiyawanan bay na babae. Kasano kumaama-apektaran? Kat naasam nga agsilin ni ipagkarol nanang. Anya, tunggal agsubo, kat 5 adagos tingal ngalan na asili. Anya, ad-addan nga ado ti kanin na gapo iti sili nga inggamaryo iti sidaan na. Mana, ano sa munti ugali ni pasita, Carol? Sumanaaw. Mawata, tatang. Nagsingpet ka kit di Carol. No sa bali laeng tinaikamang kada kama Amang ano nagapadan tinipasita. Jak ikaskaso dagiti ibagbaga kanyak ni nanang, tatang. Awan ti rumba nga pagdanagan niyo. Nagyamanak naman nakaawat ka, Carol. Ulitit na ibaga. Di mulat na ikaskasaw ni Nanang Yaw. Salawahan ka! Ay, anay ko. Apay atinong panang ay pasita. Ha? Amok at binignaw. Anya ti ambaong pasita. Pagkagartamam ni Carol niya. Ay, sinalbag ka. Anya maninday tang ibagbagam. Nagalas ti rumrumwar di tang iwat mao. Nakita kayaw ang nagsarsarita itay kin ni Carol. Agasam, nagmayak ti isam mo. Pasaray kita ti barukong na. Anya laki din ni pasita. Ada pa managnag mao akit kita ti barokong ni Carol. Sip-siputan kayaw ngagsarsarita itay binignaw. Sa iro ka talaga, pasita. Apay, naumakan iti barukong tao. Tagsapol ka pa'y lang iti dakkel ako kumelaw. Ay, sumardeng pasita. Adoy! Ako maka iti kukumilaw. Ay, sus. Di mo man idanggi-danggil din sa barukong mo, pasita. Ay, agbain ka kumamay. Naggagat ka rin. Nga mapay nga ibagbagat ti katugangam a babae a nagsadot ka, Carol. Jaklatan ikaskaso dagiti ibagbaga na, bani. Nagsingpet kan, Carol. Uray no agkakasakitan ti bagbagakin ka ti katugangam, agul uli magkalata. Awan madlat mapasamak anasayaat, nututupak ti katugangak a babae. Agriri kami laeng. Sabagay. Ibaga na lata ti kayat na nga ibaga, bani. Jak dengdenggan dagiti agkakadakas abalikas na. Nakaluto ako, nanang. Mangan kayon. Ay, jak kayat ti mangan, Carol. Apay ngay, nanang. Amangan no linao kami ti sabidong ti sidaan. Tapno matayakaw. Apay ko mga aramidok dayta, nanang. Amaw ti adda dita panunot mo, Carol. Amangan no kayat mo ti bumalis kanya. Nanang. Si kalang tagsiday ti linutom. Tapno si kalang ti matay. Salbag ka. Sita, anya maninday ta. Ay, biniglaw. No kayat mo ti matay. Si daam ti linuto ni Carol. Anya? Patyag nga inikan na iti sabidong ti sidaan.
Tapno matay tayo aminin, kat masuludan ti balay. Ay, nagalasan dayta pa nagsasaom, pasita. Talaga mag, amok ti panunot dayta babae. Tapno masuludan ti balay ta. Awan ti kasta ka panunutak, nanang. Malalala, no di mo kaya't asidaan ti linuto ni Carol. Siyak nagsida, tanay, mabisin account. Ay kat makamo ka. No matay ka, itabon mo ti bagay ngagmay-maysa. Anya, Amok a pamardaya lang ter aramidin ni nanang ken ka, Carol. Kabusbusor na ka. Iso ang nagalas ti panagsasauna. Ayos lang kanya, Crowley. Awan ti rumba nga pagdanagan nyo. Agyaman ka, takas ti ka panunutam, Carol. Nagsigpet ka nga asawa. Aginanakan, Rolly. Inak mangisagana iti meriendaam. Siya kung ti mga lang ti merienda, Carol. Kabalak mo dahi tang aramidan. Sikakit di ti rumbang nga ginana. Apeng inibos mo ti sabon a paglaba, Carol. Pasensya ka, nanang. Nagadungamin ti linabaak amurang mi ka ni Rolly. Di kay madanagan. Kasukatakmat lang ti sabon. Awan babain mo. O saram ti di mo matkukwa sabaw. Naibusanak kami ita iti sabon. Iso nga inaramat ko pailaang ti sabon nyo. Agrason ka pa ilang a babay. Naglaing ka sumumbat. Nanang. Apay, lumaban ka na. Kabalan na kaun. Saan, nanang? Saan ka lumaban? Ha! Matlagayam. Ala, ingkagumatangan iti sabaw. Asukat ti inusar mo a sabon gaw. Danga! Nangagkumanan ti panagsasaon ni nanang kan ka ipagkarol. Ipagmila. Pasensya mo ni nanang. Di na mo ti bagbagana. Wan, ipagmila. Agsaulat ka ni nanang. Jak tutupan. Mababain kami. Gapo itar aramidan kan kanina ng ipagkarol. Awan ti rumbang nga pagdanagan nyo. Ipagmila. Nagsimpot ka na ikamang ipagkarol. Nalawa ti panakaawat mo. Ay! No na ikamkamang kayo lang. Agriing kayo mat itinasapa. Tapno addamat matrabaho yaw. Saan aday talatan agid iddatar aramidan yaw. Agtrabaho ako, nanang. Nagasangan ka kadagiti imbagbagak, Carol? Ha? No saan akpailaan nagtabaaw ditoy, saan ka paila bumangon? Nanang. Ay, sadot ka na ikamkamang, Carol! Hindi mo kumamot niya sinagtirupam itirupak, nanang. Apay, agreklamo ka, kabalan na kaun? Ha? Nanang. Agsao ka no kabalan na kaun, Carol? Si kalangarodan tinay kamkamang, naglaing ka pailang arumasaon. Husto, nanang. Di naklapdan ngagsaw, Carol. Ha? Pumadaw kalangan dito'y balaymay, tapno awanan tiriray. Sige, nanang. No day, takipagayatan nyo? Ngamsakbay apo manawag. Day, di pa'y di parakan ka. Ay, anday ka, dinanog nakbatan. Saan na aday tataramidot kan ka? Tungutan ka pa'y tapnagnagam ka. Ay, anday. Talbon ka ikaw. Ay, hindi nakpungutan. Anday ka, anday. kung gunam, pasita. Dayta ti maganap mo. Di ko lang gatak at kanunungan ka. Ay, anay ko, binigno. Nagado tinaparot abo ko. Uuray asinaw, mapunuan iter aramidang pasita. Daytay ko mapinuusin na amin dagiting ngipon mo tapno agnakam ka. Anya, Agnakam ka itan, pasita. Uray idarom mo ni Carol. Saan da kabatlaan nga kanunungan kasi kamatlat nagbasaw. anya. Pimanaw dan niyang asawa dito'y balay. Mangipabain ka, pasita. Maliwam day tao galim. Binigno. Saan nagapaw tanay kamang laeng ni Carol kat kastang ti pagpakitam kenkwana. Anya laeng nga ti parang mo arupam kadagiti naganak ni Carol. Alaman? Nakaamiri sa kaon, binigno. Madingag pa iso tinararamid ko. Inakagkid daw iti pamakawan kin ni Carol. Ala, pamagayam! Ditan tinagibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag na intay pinauluan. Sa iraw, akatuganga!
dito'y drama tayo. Anyalaki din! Insura ni Thea Tina Minisize. Isagsagot ka na kayo ti Danmark's YouTube channel. Agyaman kami, itingkay, panang tarabay. Anyalaki din! Nakitam dyan naragrag akwartak dito'y paraangan, litang. Ay na, uray matayak itan. Jak nakita na itakwarta manaragrag pasyo. Anyalakit din nilitang. Damdamagak laang nwada nakitam akwarta naragrag dito'y paraangan. Ngam ibagamkit din, amatay kan? Anyat pa nakitkitam kanyak pasyo. Sa anak nga anes? Ha, ibagakken ka ano ada nakita. Ngam awan mat nga rod. Di ka nga rod agungat, bakit? Kasano sa anak nga agungat. Katkas ka lang pabason. Anya, ay, inikaman iti sa bala kay papanan ti imbagakan ka. Ay subardeng kan pasyo. No di mo kaya't nga ipangalngal ko kan kadagitang ngipin mo. Anya, Nanang. Day, imalatiw ka mo't fiina anak ko. Apay aya. Sapsapulak ngamin tay timbak ang mapukpukaw, nanang. Kat, dito'y balay ti pagsapulam iti mapukpukaw at timbam. Anya ti kayat mo asawan, siyak tinangala. Saan nga iti dayta, nanang? Oray maputin amin aramay ko. Saan ko nga inala ti timbam, Fina? Adday ta kayo manen, nanang. Saan kayo apababasulan? Imbagaklaang amapukpukaw jay timbak. Anya nga ro ti umay mo ibaga kanya. Umay kayo ikan iti kwartayo, nanang. Ikanak iti kwarta, anak ko. Nanang. Imbag lang nga igatang nyo iti sidain nyo kinitatang. Ala, mudo nga rudan ti kwarta ta inak gumatang iti naimas asidaan may kanitatang yaw. Ay, grabe. Grabe talaga. Ay, anyala, kita yung karo nga daaso na aya. Apay, Manuel. Bigbigat nga ang tabtabaaw ka dito'y paraangan yaw. Ay, talaga masikurana ka, nanalitang. Anyat pa kasi kuram aya, Manuel. Ay, nabanog ako na talaga, nanalitang. Ay, puisit ka. Nagadupay lang asaom. Di mo pa'y laibaga no anyat ipagbusbusuram. Dagiti karo nga daaso na nanalitang. Apay, aya. Abay, di yo aya makita, dagiti rugit ti aso da. Ha? Ay. Nagadumot ng arugit ti aso na kita, Manuel. Uy, nanalitang. Dahil dati pagbubusurak abigbigat. Inaldaw nga agkaburak iti rugit ti asaw. Ay, di pa'y maustel da kita nga asaw. Anya? Ay, matitay tang ibagbagam, nanalitang. Mayat, Manuel. Puno matibagbagak. No amuda nga agtarakan iti asaw. Amuda mat adalusan ti rugit ti aso da, kasjay. Sa bagay, na puntom, nanalitang. Kastoy ti aramida, Manuel. Ako pam amin dagiti arugit ti aso, ta ibalang mo iti batog ti rinaw dagiti akin asaw. Kasta ti aramidam. Anya? apay nga ilitang. Awan matan tinabati akanak. Mabisinak pa yung mata naggapoy jay talaw. Oray ag sakit ti tiyan ko. Jak inala ti makan ana idasar di talamisaan. Anya, napanan nga ro jay kanak ngay. Amang anong kinalong ti pusa adwa ti saka na Anya, kasano ko maakalungan ti pusa adwa ti saka na? Kat dua talang mat ngagnana dito'y balay? Apay, nalipatamon nga addaan nakta? Ha? Amang ano kinalong ti may sa kadagiti sa nga dusina nga nakta? Anya? Naamnesia kan samot ten pasyo. Di mon malagip no mano ti anak ta? Kano naglaing ka nga agbutot? Ayan nga lakit din nilitang. Nagadon ti imbagam. Iraman mo pa yan nga ibaga dagiti anak ta. Anya kuma, no sa nga dusina ti anak ta. Sarabusap ka nga bayd, iso anagado ti anak ta. Anya sarabusa ba sasawam dita? Naglaing ka nga amin nga agsida iti tilapia, iso aday ta. Ay na, nagado ti anak mo nga umay agdawat iti sidaan. Anya? Nagadayaw ti nagturungan ti saritaan. Talaga mat pasyo. Nila ang fina tinapintas ti panagbiag nata na kiasawa iti agsarot kan baknang alakay. Hay, agkakanatan ti bagbagam litang. Naglaing kang agsaw. Mabisinak namin narang. Iso anak-anak magkalong iti balayaw. Ay, sinalbag ka kabo. Maibagay kan katinagan mo akabo.
Gaputa, kabukab ka. Ni nanang may. Ipakadamot ano umay ka mangala iti kanam. Tanay, pirme iti ungat ni tatang yaw ta naibusan iti makan. Wala. Dispensar nanang. Nagrawat ka mangan, ngam di ka matlumoklukmag. Day tala tiyan mo ti dumakdakan. Anya laki din ni nanang. Talaga mat. Oh, kita man day talangam kabaw. Ati mo pa di agsarot apusa. Anya? Anyat aramidom pasyo. Rabieng, ngam agkut-kuting tingka pa ila dita aparador. Sapsapulak nga rin pitaka, Litang. Day tangamin ka, tadi mo amo ti pangikam-kabilam iti walit mo. Awad ka ti amo malaklakayan na. Anya man day tangay bagbagam, Litang. Sapsapulak lang di pitakak. Nagalasin ti rumrumwad di tang hiwat mo. Usaram ngamin day tamatam nga agsapul ah. Saan kat aday tangiwat mo? Sa anak mo nagsasaw nga agsapsapul Si kamot ti sumanaaw. Ay, buwisit ka, pasyo! Apay ngaglaw ka ngay, Litang. Ibagam kit din na siyak ti sumanao. Kaya't mo tadot-dotak day tadilam kat ipasidak ka dagiti alo ti eh. Ayan niya lakit din ni Litang. Makarangrang day ta pa nagsasaawm. O anya, lumabat ka? Nagsakit ti pa nagsasaom kanya ka. Anya, sakpayan ti nasakit ti pa nagsasauna. At daya imbaga ka makapasakit itirik na. Agulbod ka pa ilang? Uray mataya kita no jak nang nagdagiti imbagam ang nagsakitan tinakam ko. Sumardang kan, Litang. Naglaing ka makiapa. Ah, kastagayam Anay ikaw, apay ngagkatus ka ngay. siyak pa yan ti pangibagaam analaingak amakiapa. Nagsingputak tupay kan ka. Agyaman ka. Talablabaak pa'y dagiti lupot mo. Ay, anya manayin ti pa kay naigan dagiti lupot kaw. Si kapay ti adaganas na amang ibaga analaingak amakiapa. Oh, kita manetari daw ti silagta. Apay na itari daw ti silid ta, Litang. Naana yan. Di mo pa'y maisimpa. Anya, ay agkakanat manan ti magbagam. Talaga mo't pasyo. Di mo pa'y matarimaan na tari daw ti silagta. Ay, piman mat. Anya ti piman mat, Litang. Ni Manuel ah. Apay amay ramraman ni Manuel iti saritaan. Nakakaasi piman niya agak-akop iti rugit ti aso. Ay, anya lakit din aya, Litang. Kumporme ti malaglagip mo ngay bagbaga. Mapagtita kaw. Nanang, dumawatak man iti bawang yaw. Day talatan agdaw-daw at yararamidam mat bait. Agungungot ka manang. Sana ka agungungot. Bawang laag. Di kay pa'y makagatang mat. Naibusanak nga rod iti bawang, nanang. Nagawid ka rodan. Agungungot kayo matan. Babiit man laang bait. Ay, apay nanang. Masigug kan sama na. Katuan, 3 na bulan. Maikawalon day tanga anak mo ah. Naglaing kayo nga garamin iti ubeng. Ngamawan pa'y baigatang nyo iti bawang. Nanang, kita man day talanga bait. Di mo pa yan masagaysay day tabuok mo. Day talatan agar aramid iti ubeng ti amoy yung aramidan. Umayak la dumawat iti bawang. Ngam nagadun ti imbagayo, nanang. Nanay, sabali pa yan ti payud mo. Naangdod ka. Naangdod ta payud mo. Ingkag digos bait. Ha? Siya kinagluto, naglaba, nagdalos kan amin na trabaho diti balay. Anyat ara-aramida mo, nanang. Itupak-tupak mo matandagit inawam. Kasano? Kat naglaing ang mangan ti amayo. Ngam di namot amo ti aginaw. Ngam diyo kumamot itupak dagiti pinggan. Kaamangan numabuong. Kat sayang. Di kay kadiunay agpungpungtut. Anyat gagarabaya, Fina. Umay kayo ikan iti kwartayo, nanang. Kwarta? Ahay, mudo yan agos ti kwarta, tay nakgumatang itinapkin ko. Anya anapkin, kat saan kayo matan nga agrig-rigla, nanang? Ay, wen gayaman niya. Ay, inak gayam gumatang itinaimas asidaan may kanitatang yaw. Alaam da ito, itatang. Ginatang ko, kaparakin ka. Anya ngay day ta anak kaw. Earphone, tatang. Ha? Saan ka din nga damot cellphone nyo, tatang? Ay, adda Apay aya. Agpatukar kayo iti cellphone nyo. Kit aramatin nyo, day ta earphone. Tapno saan nyo amang nagtibosis ni nanang? Wan ngagpay so anya. Mayat day to yan napanunot mo.
Makarengrengag pa iso ti boses ni nanang yaw. Masya nang arod ka na kayo, tatang. Iso agi matang iti earphone, nga usar niyo. Ay, agyaman anak ko Dakkel di may tulong daytoy nga earphone. Kumusta ngay dagiti agrugit nga aso diti Arubayan, Manuel? Isulat ananalitang. Inaldaw lat ang agabura kiti rugit ti asaw. Di mo pa ilakat tiliwan dagiti aso taing kailako ka dagiti mayat a gumatag. Anya? Wan, kasta kaagpaiso ti Aramido, Manuel. Hay, di pa ilakat maustel amin dagitang kakasaw. Ay sus, dakas day tang ipagbagam nanalitang. Dakas tagilunod. Ay bayat, Manuel. Anya kuma. Di na pa ila makimat tapno malpasan ti amin. Asyaw, ingkaban mangala iti bulong ti marunggay ta isagpaw ko iti lutlutwag amanok. Ibabaon ka, pasyaw, agtignay kan. Na, di nakit din songbatan. Na, di awanan ba inalaklakayan? Napulatan gayam iti earphone ti lapayag na, payman. Ay! Apay ari nabsot mo nga iti earphone ka. Ha? Kasarsarita ka? Ngam di ka matsumungbat? Anay ka! Apay nga gatos ka ngay! Naguyong kamateng! Ingka mangala iti bulong ti marunggay kunak, ta isagpaw ko iti lutlutwag a manok. Anya? Sika ti mapan mangala iti marunggay no iso ti kayat mau! Ha? Nay! Hoy, Pasyo! Di ka pumanaw! Ibabaon ka! Salbag kalaklakayan! Siyak manlangan ti mangala iti bulong ti marunggay. Nagngato dagiti naganus a bulong. Nanyamot tinday ti apon ti marunggay. Nagado ti napo ti dasagana. Ulyit langan, tapno maalak dagiti naganus a bulong ti marunggay. Anay ko. Naspak ti sangaan nagbatayak. Kat nasugat anay ko. Anay ko, nagsakit. Ay! Natudok mat ngagpaisunday tapatong mo, litang. Ay di nakbuya na kasta pa siya. Itiray na kaya ospital. Agdardaran sa amot tinasugat kanya. Leksyon kan kadayta. Dayto iti tandaanam. No dakas ti rumrumwar di tangiwat mau, dakas mat ti mapasamaken ka. Pasyo. Agsingsing ba't ka, litang? Karma ti awag iti dayta. Anya pala ti aramidam. Itaray na ko ni Diyo ospital. Nagsakit ang tisugat ko. Ikarimpay ngagbalbaliw kan, tapno itaray ka di ospital. Ay, wanwan. Agbalbaliw akon pasyo. Agsingsing put akon. Very good. Mala, kumpet ka kanyak. Taipan kay di ospital. Tadaitin da day tangiwat mau. Ay, day tanatudaw. Ala, papagayam! Ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biag, nga intay pinauluan. Marunggay! Dito'y drama tayo, Anyalaki din! Insurat ni Teatina Minisize. Isagsagot ka na kayo ti Danmar's YouTube channel. Agyaman kami, itingkay, panang tarabay. Antay! Saan mo aliplipatam dyan reunion tayo inton umaya Sabado nga? Ay, matulay. Wen antay, nakasagana aminan. Iso ang matuloy at talaga. Mapan ka di amin akakabagyan tayo. Ay, wen antay. Iso anas kang naumay ka. Dumagas ka pa yung aro dito'y balay atad na kainistoryak. Ay na, agap apuraak, antay. Agluto ak pa balay. Inton maminsanak to na dumagas. Nasaya at man din magas ka dito'y bangkag ko, Joey. Wenanggal, may ko'y palagip king kajer, yun tayo. Ay, wan. Diyak nalipatan. Talaga nga umayak. Ay, naskin nga umay ka, tas ikatitip ka, kiti pamilya tayo. Ah. Ay, talaga kayat ko ate agluto-lutaw. Amaw, no adda agkaskasar dito'y lugar tayo. Ay, abandak ama panaglutaw.
Amok Uncle, iso anaskin nga may ka. Ay, kaano tayo jayay? Inton Sabado Uncle. Ay, iwan. Jaklip-lipatan tayo taapit sa Joey. Napan ka lang nagimbitar kadagiti kakabagyan tayo? Uy, iso tinakaibusan ti gasolina day ta tricycle ko. Ay kat dumawat ka akan ni nanang iti sukat na. Kasan mo dumawat di na kano amo tinang ikabilan na jipita ka na. Ay, kabaw at talagan ni nanang. Kat no impadulin na kanyak japita ka na. Ay kita man lang ninanang, agkabaway. Win nga rod, ay hindi nanang at talaga. Numaminsan, umasidag kanyak akaslat day bagana. Ang kilata dinan malagip ti bagana. Kastangarudan ni nanang. Sana balya, tagkikita tayo, kadagiti kakabagyan tayo, ito na reunion tayo. Tapos makapagkikinumusta tayo, may tititunggal may sa. Nanang, inkasabtanan, nagiti bisita tayo ng agsangpad. Pero nga rod. No sa dino tinangidiswak iti postisok. Ay, unay kan ayan nanang. Pati postisom, malipatan matan ti pangidiswam. Gagangay iti bakot, Kasano asumango ka kadagiti kakabagyan tayo amakiriyon. No awan mat ngipon nyo. Ay, lagipan nyo, No sa dino tinangidiswan nyo. Ay, nanang, ikandak man iti paggatang ko iti Ricardo. Awan maggayam, Ricardo, para itilutuan da nga igadaw. Naguray ka. Ada barya dito yung bolsa ti duster ko. Ay, nanang, agsukat kayo inton madamdama, Ay, nakababain mat anak ka duster kayo ang makiriyon yun. Ay, ada magayam dito yung bolsa, to yung postisa, okay? Imbulsayo? Wan, ibulbulsak nga rod. Taka na yun na malipata kiti, pangidiswak. Ay, kunak nun na po, kaukon. Kumusta ka nga, Manang Ideng? Ay, nasaya atak mulatak. Ako si kamangay, ading ko. Agtatalon lata ti tao. Ay, Ay, huwag kaya, sumarunod na bakit kanda giti anak may, kanapo ko may. Sigurado ama punon tumadamdama na ito'y paraangan yaw iti bisita. it's okay. Ay ko, nalawa mo na ito'y paraangan may. Asumang bayan dagiti kakabagyan nga umay makiriyon yon. Ay, kawan ay uwan kaya. Ni Manang Lourdes, umaimat nga ta. Kano sinubla-sublian ni Loida ijay balayda. Inaldaw nga impalpalagip na da ito'y ariyon yon. Ay, day, parpartindan jay baboy Manang. Ay, inak tumulong ang partay. Sige, taurayot mo dito'y ni Ading Lourdes. Oh, anyang ay? Napartin jay baboy, manong? Why, nagtitinulungan min ang pinartay. Isagsaganak mo't dagiti panganan tayo apinggan. Nay, agsang pwedeng dagiti kakabagyan tayo. Ay, nasayaat mo't manong. Barang dagiti saan ang nakaumay hindi napalabas atawan, kat makaumay da itan a reunion tayo. Ni Auntie Lourdes, kat saan anak ka umay ide? Huwag nga raw. Sapay ko maata umay. Tanamin anumatan nga inawis ko. Ay na! Ay maragsa ka nakta nakaumay ka, Ading Lourdes. Una manang, nga may sinublia-sublian nak nga inawawis ni Luida. Una. Tasaan kamot nga imay, kadagiti na palabas sa reunion tayo. Ay, una yan, nagpresko dito'y arubayan niya. Ado nga minti mula day dilakay. Ado dagiti kay kayo. Kan,
Ninayunan mo ni Joey nga anak ko. Agtaltalon pa'y laang ayan ni Joey. Wala, ading ko. Isumot ti pangbibiyag na iti pamilya na. Kahit niloydang ay manang. Mangisurusuro lang ta, ije eskwilaan dito lugar tayo. Iso nga ron nga inaldaw ka no alumabas ije mansion mo. Kano ay ayap ka dumagastag ka pa'y. Ngam agap apura ka numaut. Iso nga minti agasikaso dito'y balay no kasta malem. Iso amin ti agluto. Iso akanayon nga agap apura. Kay, anya nga'y. Asino nga'y dagiti anak mo nga imay amakiriyon yon? Asino nga'y kumamanang kat jeburido ko. Napanmanan ija Amerika. Naggigiddan da kadagiti duwang apukaw. Ay kayat mo asawan. At dadaamin na di jay Amerika. Pinanawan da kaw. Mayat mo't di Tapno amin da. Kat mangipawit da iti dolyar. Ay na! Agbalinan akas la palasyo jay mansyon mo. Ading Lourdes. Angkal, lapan maggayam aminan ijay Amerika dagiti anak kan apo ko ni Auntie Lourdes. Ay, nay, asino nga iti kaduan ni Manang Lourdes ti tabalay na? Sapay nagdakal. Agmay may saa. Ay, saus. Diyak man la kaya ti agna di tinagdakal abalay, amay maysak. Ay kat, mangbayadan ay iti katulong amang kadwa kumakenkwana. Sa bagay, no adu-aduryar, uray manu akatulong, mabalinda abayadaan. Ibagamaon, sa bali ti para lutaw, para laba, sa balin to pa'y jay mangrieng kini Manang Lourdes. Ay na, nagadumot na nakatulong daytan, Angkal. Ay, kituwan na. No anak kan apo ko ni Manang Lourdes ti aday ti Amerika, kabailan da abayadaan, dagiti uray manu akatulong. Sa bagay mo't kit di nga, Angkal. Ay na, sayang, tas anda amaramanan da ito'y nagaduasaga na tayaw. Sa no siya ti aglutaw, ay talaga sana mabalin nga agawid di asino man, nga awan iyawid na. Joway Barok! Apay nanang, isagsaga namin ito yung panganan. Aday bagbagan ni Auntie Lourdes. Nay, anya dahi ta antay? Itulod nakman di tayan ti si Ariaw Baraw. Ha? Tulungan na ka tumakdal. Nay, apay saan kayo na makatakdal? Ay, nakaapoy ang dagiti tumang ko, Barok. Sino nga tinangitulod ka na kayo dito eh? Jay karo ba may? Tangtang danak no kasta nga itulod nak. Nag-awi dun, tanda ka no papanan na. Inayat nga ro tantay. Tulungan kayo at tumakdal. Nuwan man Baraw. Nay, adapay matgayam di kat a paborito ni Nanang. Uway, in-order na dahi tayo. Kumari na, akarupa tayo. Ay na, nagado ti sagana tayo, manong. Ado mo titawa mangan. Wen mo't kit ni Ay, ni Auntie Lourdes, kumusta? Bakitay, marigatan na tumakdal. Agin inayat ang magnan. Manumang gaminan ti tawon na. Una nga raw, saan ko man anapan ni Amerika, nagiti anak pinapo ko na. Tapno, da mga iwan kinkwa na. Kita amit agmay-maysan. Dagi jay man mo't anak kan apo ko na. Kaya't da siguro ako, dolyar. Kasapulan na tulungan matumakdal. Masapol akibinam numagna. Kat uray mo ni Nanang. Adumot kan ti maliplipatan na. Kasi tay, berbero kan na dya pustiso na. Ang adamo gayam iti bulsa ti daster na. Ay, unay ka ni Nanang inaya. Adata magkit di ang mga sikaso kan ni Nanang Ni Auntie Lourdes ngay, agmay-may sapiman ije balay na. No kaano pa'y abim makit. Itala ang manaang agsidak iti karnay.
Imbawal ngamin ti doktor kung agsida kiti karnay. Ket agsida kalata, tado mo tinaluto. Wain manang Lourdes, aguma ka. Anya ti kayat mo aya. Jay nadigwan, wano jay iga daw. Bayam ta mga laak tulata. Ay, dito man paborito ka di kat ti kayat ko aramanan. Ay, naiimas dito ikat. Nanay. Saan mo unay, kitnay? Anda diabetes mo. Ha? Ay, tumalyaw kayo dito nga kakabsat, tapitsuran kayo. Taisyan ko intun madamdama kadagiti kakasinsin tayo ija Amerika. Ay, wun man, tapno makita da. Umisim kayo nga rudan Oh, waki! Wow! Mayaten da ito nga isam ka. Ay, manang. Ay, aguray ka. Saan ka pa nga picture? Apayaya. Nay, kita simurot mo tanday tadikat di tapos tisaw. Ay, wag! Ay, Jack Nadlaw! Ay, nalukayan ti pustisom. Mapan konto pairotan. Siya gay, picturean! ay, itarimaan mo analaing day tapos tisaw manang. Ay, apayaya! Kenay bangkeng. Mangala kayo man nga ron iti sarmeng takitaag. Saan yun asarmingan, nanang? Itarimaan nyo latan. Ay, una yan. Ay, kababain pa'y kadagiti nagadua bisita. Ay, Agalwat ka, nay. Ala, abangan no matinag day tapos tisaw. Awan mo tindi ka arupa mi amang itulod kanyak ije balay may. ay ko, maturog ka na dito balay, ading Lourdes. Sana mabalin manang, tanas ka na bantayak jay balay. Adaw, titakawon day jay. Day takot tirigat na ano dakkel unay ti balay. Ken ado tinangina agamit anas ka na bantayan. Day, awanan jay ururayang mamang sukon ken ka. Ay, Iso nga itulon na kalangan ni Joey. Mabit lang tayo baka. Joey, anak ko. Umay ka man pa'y dito. Apay nanang. Itulod mo man ni Auntie Malordes. Kunak man no, da bakit nga may mga lakin ko na? Di mo't la sumangpatan. Kat itay pa'y lang urayon na. Kasano ka bakit mo nga may? Apay awan sa balay. Kaya mo kaday antay, iti aglugan iti karag-karag at tricycle kaw. ay, sa anak nagpilpilay baraw. Basta makawidak. Ngamnay, sana kas iti kutsi dagiti anak yun, alam mo yun, titaray na ha. Sige, itulod mo na anak ko. Masapula makaawid ka naon. Tapno makatumar iti agas na. Hindi nan tumot inala. Sikaman mo timang ipawit iti gatang ti agas ni nanang. Abay ko maasyak. Kat sika tinabayagan kandakkel ti sweldo na dito'y Amerika. Ang gastos kayo para kininanang. Ay na, ado ti babayadak a bills ko. Dahito pa'y apartment mingay. Agpada talaang. Adong ba't ibabayada ka bills ko Ay, sika pa'y laang di pawit. Sus, kanayon matla siya kun. Kasla siyak laang ti anak. Amumat, anariga ti biyag dito'y Amerika. Ado ti babayadan. Iti panagkunam sa anak nga grigrigat. Imbaglakan ka ata, ado ti kwartam. Kitno kanayon kayo nga agtor. Dahita ti awan ti kwartana. Ay basta, awan kwartak. Sika ti mangipawit kininanang iti igatang na iti agas na. Awan tinamnama ang kanyak. Manong Joey, kasano nga diti pustiso ni nanang? Saan nan samot tan amay ngal-ngal? Sukatan nan ah. Nakaro pa yung tikabaw na. Saan abalay, tadata mo tamang kadwakin kwa na dito'y balay. Bakit matan akas ka ni Auntie Lourdes? Marigatan amag na. Bet saan tapan panawan ni nanang. Wen apay ko maapanawan tangay. Udno amayat ti biyag na. Taado ti kwarta na aggapo ijay Amerika. Ken dakkel ti balay na. Agmay samay.
Win nga rod Bisitaon ton ni nanang. Uwanin Asino day katungtong mo? Ni Nanang, Apay makaungot ka. kasano kumaa sa anak ka makaungat? Saan mo ba'y madgayam nga impauitan ni ti kwarta na? Kung nagmadkan ka, si katimang ipaw, sana ya. Atoy, katungtong mo. Kumustahan kayo laang, anak ko? Sana ka dumawat iti kwartayaw. Nasaya at kami matnanang. Angam nagrigat tibiyag dito'y Amerika. Amo, Pasig at trabaho ti aramidan mi dito'y. Saan kami nga agin inana? Angam kurang lata. Isu akasapulan may ti ado a sideline. Ay, kunak, ano naragsak ka? Kadami din ijay Amerika dagiti anak ken apo kom, ading ko. adayo lata amas naragragsak ti biag mo manang. Takaduam dagiti anak mo amang tarabay ken ka. Kadno apalan ka unay. Gaputa adaw ti kwartam. Pawitan dakmet asag paminsan. Tanarigat ka lumot ti biag da ija Amerika. Nagado ka na ti babayadan da. Ay kastaya, ading ko. Buon man ang ayun gayam. Nagmayat a kita nga da kayo amin nakakapsat ko ijay reunion. Pati dagiti pamilya yung kat adda. Ay kauwan nakita mo't dagiti agpokok nga agtataray. Ay na, jak ka ba ulanan ngaw awiran ida. Nagpapartak da ato maray. Ay, siyak, dagiti apukaw. Jak pa'y ida nakikita, tandadamot amin ijay Amerika. Isuan naladingit latat ibiyag ko dito'y Pilipinas nagmaymaysa. Ay, aya? Imbaglakit din Tanaadan tayo iti reunion. Tanaamuan tayo ti kasasad ti tunggal maysa. Siyak ti kalidayan ti biyag na kada tayo magkakabsa at manang. Tawan dito'y Pilipinas ti pamilya. Ay, angam no pa'y kasta, ading ko. Ay, agragsak tayo lata. Agkatawa tayo lata. Tauray no awan ti nakakatkatawa. Agkatawa tayo lata. Agam, inayadan kaya ang katawa. Matinag manon na kay postisok. Diyak pa'y napairutan kay ading kaw. Bueno papagayam, ditang tinaggibusan ti may sapay ang pakasalitaan iti biyag, dito'y drama tayo, Anya Laki din. Isagsagot ka na kayo, ti Danmarks YouTube channel. At yaman kami, itingkay, Panang Tarabay. Ay, nakaawag ka man, Cecil, anak. Tatang, tadamagag ko man, no naawat yung team patulod ko a kwarta. Ay na, hindi paila na minsan, anak. No agi patulod ang kiti kwarta, kat naawat yun, ipakaamu yung kanyak tapno amok, tatang. Ay, alawat, anak. Busy at tumad nga, bain. Anya ti pakakumikuman nyo, Ay, ko, ay. Tatang, agidulin kayo lata, tapno adda maurnong yun. Para alawan siya matidagduma. Takal mat-agat at ibaw-baw it ko abinulan. Ayun Bastante, anak. Map-map nagkamay. Ha? Kami? Sino ti kadwang, tata? Ay, kitagiti gagayim ko, Ay, ko, nagitidingwan ko na ko, gagayim ko matagitidingwan tayo kahit. Ay, isuda, ti kadwa karumrumwar. Ay, agkakanat kayo mo, tatang. Ang wala, agad-anad kayo dita, Di yu baybay ang tibagiyo. Kan, agurnong kayo. Anak. Di ka matanagan. Tadon to ti urnong tan.
Sky is the limit. Anya lakit din aya. Anya? Sige. Babayan anak. Kami ba na nagaliwak sa ikanagiti kakadwa kita ayuyang may. Manmanuti ka staw. Iso asambutan. Sumurot ka na naman. Iti ka di man ayuyang angkay. Natural. Hey, adu tayaw. Inyawis ko nga mingkay. Anda ko mamo, iayat-ayat ko. Iti may isa ka iti manala. Tap na dumukit mo kanya angkay. Ay, sana barikot teka. Saklatan ti makamaw. Ha? Sky is the limit. Anya? Ngam nariga mo, ano makita ni Miss Pusaksak? Anaggapo ka na kayo ti gastosak para kayong kuwana. Angkay, di da kayaw, tidikitan na nukas ka. Saan na siya? Ay, sana barikot teka. Anya lakit sinaya. Ijay to amin na tapno mamaminsan. Siya ti makamaw iti amin na magastos. Danag mo na ya. Sky is the limit nga round. Ngam, oray pang paki manik na kumam, angkay. Buludan, ano, ada mo karga. Ay, sana babalay. Ay, Amutan. No pinautang ti maysa, umutang kay to aminain. Ay, sus, yak to pa'y pinabuludan ni Jesper, ni Lakayan Town, ni Manang Mirna, ken amin na bumulbulod kanyat. Ha? Jak pautangan, penken kayo laagan itimakan kada arak. angkay. No ipautang ko, awanan at ipangilibre ka na kayaw. Dahil talaang magtiragsak ko kay. Ti pangilibre ka na kayaw. Iso ati yung gamdain abuludan. Yang kaya't nga ipautang tinairanta apang barkada. Nya lagi. Angkay. Ay ko naman ngayon mo angkay. Adaya. Ay di ka matanakan, tasyak timang bayan iti amin na kanang inuman, agraman, iti partner mo. Anya lakit tinaya, sky is the limit. Huwag gawin arman. Painuman, pagpulutanan na tayo lang arudan ni uncle mo. Agkid daw ka paila iti kwarta mo. Tagtagari ang tap namang tay. Tay partner ko ti kunak. Saan amang tinday ta, umuray agan ano ka? Ngam no agpalibre ka, automatic day ta. Anya lakit din na yan. Uncle mo pa isaan mo akabisado. Amay. Aging joy takid day, Arman. Yalaan na tapay iti partner ta. Anya pa'y lati sa punan ta. You got it. Sige, sky is the limit. Aguma kayo, basta dinak bulbuludan. Anya lakit din na yan. Anya. Day, nakapasyar ka man kasinsin kureng. Wan kasinsen. Agpatulong ako ma. Agpatulong nga agibagkat, bunuan niya. Agpatulong ako ma iti pinansyal. Kuwarta ko namlata ka dain. Kasta nga raw. Amo matan kasinsin. No kwarta tikid dawan ti tao kanyak, awan ba'y pabulod ka aw. Ngamain, nakareserba na ita para iti barkada. Anya lakit din kasinsen. Amo matan ti trending ama ko na. Trending kasinsin. Anya nga'y kumati trending ita. Kastoy da ita. No awan ti kwartam, awan ti kabagyam. No awan ti kwartam, awan ti barkada. Dahil tati trending ita. Anya lakit din akapanunutan. Ay nukasta nga raw. Nukasta nga raw. Dinak maipayan iti ase. Bayadak mo't lang kat. Saan kumat adawatan? Ay na, agpalibre ka lang kanya kasinsain. Ta automatic na ita. Sky is the limit. Apay, no di pa nang ilibrim kanya kat ipabulod mo langan. Maisublibay kan ka. Kinunak matayin. Diyak kaya't nga ipautang ti kwarta. Tapno ada pangilibre ka na kiti barkada. Angkay,
Ado siguro, tornong mo iti bangkaw. Apay nga interesado ka mga mau. Sa mga iti day tanggal. Amo ti amin, at akal ti patulod ni kasinjin sisi. Apay ay nga bay. At adon tumanin, at may pabulong mau. Ay este may tulong mau. Ay may barkada po na kuma. Correct! Idiritsam ka dahin, lumakain-inom ka kaanakan. Tapainuman ka itan. Iska is the limit. I-convert tala ko man di arak, iti kwartang kay. Anya? Diyan mo may gatang ti arak. Pipian no kwarta, tado ti pakay gatangan na. Hey, apay nga may nagumatang ka, katilibre ka nga rudan. Arak latan na kanayaw. Saan mo't adamat na yun na apulutan. No kaya't mawakit, na yun ang tapay ite. Sabaw ni Mirasol. Ha! Anya? Nay, adda ka mo't mensyaw. Kaslan ako nas apapel sa rupam. Ay, aburido ako unay tatabinong. Adamat istak ko dita, no kayat mo ang maiyaw-awan, ti pag-aburido am. Saan ko ang maiyaw-awan? Tamasakit ti anak ko. Kasapulak ti pagpaagas na. Ay, kastaya. Pabuludan na kumatab. Ay, awan. Hamumatan. No ipabulod ko ti adda kwarta. Awanan ti pang barkada. Barkada nakmat, Mang Binaw. Pabuludan na kuma para iti anak ko ang masakit. Ay, awan Jakmat agig-igam iti kwarta. Ibang bangkom ka di amin na kwartam nga ipagpatulod ti anak mo? Anya bang ko asasawam? No imbangkaw, adi awanan ti pang barkada. Anya? Iso ano saan ka makainom ita? Mabalin mong ti agawad. Tapno marugya kaon ti aginom asisya. Hello anak, nag-video call ka man. Nangipatulod ka di manan. Iso nag-video call ka. Saan, tatang? Kaya't kaila apalagipan nga isardeng yun ti makibarkada. Tapno man na yun ang ti urnong yung itibangko. Ay kasano nga amam? Ay, nagkunamat iti dayta. Saan na pudno dayta? Manungarudan ti kwartata itibangko, tatang. Ay, kwa. Ay, adamot Ay, kwa. At damat, wano awan man. Ay, adamot. Mano? Manudayayan Ay, kwa. Ay, nalipatag mo tayo. Kitaag man nga ro ti bakbok ta, tatang. Naspak. Ha? Anyat ko na ayo, tatang? Kwa. Maditityan ka. Itay-pay. Agsakit una yan. Kasuya na ka. Baliwam dun ti umawag. Madi talaga tityan ka. Adayta, nai-open. Diyos kay. Awan ti maipakita kiti anak ko nga ordong ka. Sus, ni Cecil ti umawawag. Jaklatan sumbatan. Makamuditan. Agpatinggan ti kinalastog ni Uncle Yo, Abinaw. Bayan nyo, agpalastog antay. Takanayo mga gilibre. Ay, masya anak, iti anak ng agrigrig at ijay abroad. Sob-sob iti trabaho. Uray lago overtime tapno adalang maurnong da. Ngam ibarbar kada mo ti amana. Pagpalpalastog na pa'y. Saan mo na maisuro ng Uncle Binaw? Tanagbuukin na jay. Kinpuraw amin na nabuok na. Awanin pang isurulam kingkwana. Isu nga road, anaidanon kini Cecil ti aramid na. Anya? Ay delikado nga rin din antay. Saan mat kiti adakas a tao ni Cecil? Ikan na laang ni Binong iti pagnakman na. Talken nan tumot laang inton masigurado na ang nagbalbaliwan ti amana. Ay, awan lang mo ko nantay, Amom ti tao barok. Agbalbaliw day ta, no marigata nun. Ay, para makita antay. Ni Uncle Pay ti kunam. Hanya laki dingay.
daka kaday, umaya man. Ay kadumanon ka, Arman. Nay, kasla mo, nakunas, papel karo pa yung angkal. Ha? Sa pa'y inumak, makapulpulutan na angkal. Ha? Ay, kastaya. Ngunang angkal, siya atin na. Iwan na. Ay, saan kayam? Ay, kwa. Di ko na nagtrangkaso kayo ng angkal. Apay, zero kayo kaday. Ay, nagkunabay. At dapat lang nabati ako artak dita. Tapno di mo mo't ko na. Sige, siyatay! Ay, kasino nga tayo ti Tarabita ba nang dadaal kanya kiti anak kao? Nanay. Ni Cecil nga anak kao. Ay, sung batak. Taamot no asino tinangidandanon kenpana. Ay, hello, Cecil, anak. Tatang, maipakita yung kadin kanyak ti bank mo? Kan numano tinaurnong yo? Ay, ko anak. Ay, mabait man. Ay, adaman pa'y damagag. Anya day tatang? Sino ti Tarabita ba nagchismisken ka may papan kanyak? Saan akon nga agpalpalikaw? Ni maluti nakaamwak iti amin, tatang. Kasaluan ni Malo. Katawan mo dito Pilipinas. Imay nagbakasyon dita Pilipinas. Kat nagsublin dito Amerika. Iso din ang ibaga kanyak iti amin nga aramidon nyo. Naamuan namat dayta kadag iti tattao dita. Anya? Kakaasi ak nagtrabaho dito'y tatang. Tapno adda ti mapundar tayo. Ngimlinakla kayo lagayam tinagibal lang iti kwarta. Iso ka sa anak wan na agipatulod. Taurno nga klangan dito'y. Makaammo kayo ni tibiyagyo. Agpatulong kayon kadag iti inlib-libreyo. Kuha anak. Barkada pamor, tatang. Arak in pulutan pamor. Bye. Inadap na ti cellphone na. Ay, susay na. Barkada pa maur. Arak en pulutan pa maur. Ay, na. Ay, sana na. Ay, kaya na. Anya pa nga iti pang barkada kita. Ay, di naman tin impatology para iti dito ya bulan na namnamaag. Ay, nawanay na. Apay nga imay kayaw, kadawa matipasken ka, kan sa anak met masakit nga umayo sa rungkaran. Umay kami nga ron makisya, paray. Tay sumati ko na miday. Anytime na makaininom kamay, katubay kamay. Iskay, istalibay ta ko lang. Puna basaw. Puno day ta, Mang Binong. Iruwar mo, hindi pang paano, tarugyan tayo kidain. Huwag ba kami angkal? Di yung kaya tagpautang. Tapno da pang libriyo kada kami abarkada yaw. Sige raw, tapno na ragsak kamay. 1 round. Puro kayo mat nga. Ibagayo no da mainom, uno awan. Tapumanaw kami. Mga paso. Ay, awan nga round. Awang ka naman. Yapay ngay. Maawan mat nga ro din ati barkadam. Ay, nabnap kayo mat iti arak. Nabnapsog kayaw iti pulutan. Siyak mamat libriyo ita. Ken pabuludan dak mamait. Nga, pangalami ngayon, iti kwarta mi angkal. No pinautangan da kami amin ide. Adda kumamat singirim ita. Sigurado nga adda kumapay kwartam. Sky is the limit. Saan kan nga agnganga at tumangtangad iti langit? Ay, kasanuak nga rudan. Di nakmatsan patuludan ti anak kao. Imbag kumaano, adda imbang kao. Awan mait. Ay, saan mi nabaso lang kal? Dahito di panunutan Mang Binong. No awat kan pulutan, naisbo kan nairugit main. Ngam no kwarta kuma nga impabulod mo ide. Kwartamat lang nga agsublikan ka ita. Kaputawanan ti kwartam. Goodbye, barkada mo tin Mala, mapantayon ka ka Ay na, pinanawan da kong dagiti barkada binusbusog kao. Saus, ay niya lagi din ti tao.
No awanan ti maited mau, awan matan ti maghanap mau. Ay na, nagurno nga klakuman ngagpaisaw. Nga lagit tinapaw, kasano ako napaw. Ay na, ay. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasarita ni Tibiyag, dito'y drama tayo, Anya Laki Dame, insurat ni Jocelyn Ramirez. Isagsagot ka na kayo, ti Danmarks YouTube channel. Agyaman kami, itingkay, panang tarabay.